13. yüzyılın ilk yarısına gelindiğinde Anadolu Selçuklu Devleti dışarıdan güçlü görünse de içeride giderek büyüyen sorunlarla karşı karşıyaydı. Bir zamanlar fetihlerle zenginleşen devlet artık çok daha karmaşık bir ekonomik düzeni yönetmeye çalışıyordu. Özellikle Anadolu'nun kırsal bölgelerinde yaşayan Türkmen toplulukları, merkezi yönetimin uyguladığı politikalardan giderek daha fazla etkilenmeye başlamıştı. Göçebe veya yarı göçebe bir yaşam süren bu topluluklar, hayvancılıkla geçimlerini sağlıyor. Mevsimlere göre yaylak ve kışlak arasında hareket ediyorlardı. Ancak devlet, vergi gelirlerini artırmak, üretimi denetlemek ve güvenliği sağlamak amacıyla göçebe nüfusu yerleşik hayata geçirmeye çalışıyordu. Bu politika, Türkmenlerin alışık olduğu yaşam biçimiyle örtüşmüyordu. Çünkü göçebe ekonomisi, serbest dolaşıma, geniş otlaklara ve mevsimlik hareketliliğe dayanıyordu. Yerleşik düzene geçmekse sadece yaşam tarzını değiştirmek anlamına gelmiyordu. Aynı zamanda ekonomik bağımsızlığın da büyük ölçüde kaybedilmesi demekti. Tarihçi Claude Cahen, Selçuklu yönetiminin özellikle sınır bölgelerinde yaşayan Türkmenleri kontrol altına almak istediğini, ancak bunun birçok bölgede huzursuzluk yarattığını belirtmektedir. Ekonomik sıkıntılar yalnızca bununla sınırlı değildi. Devletin askeri harcamaları artıyor, sarayın giderleri büyüyor, yeni vergiler uygulanıyor. Mevcut vergilerin tahsilatı ise daha sıkı hale geliyordu. Bu durum, özellikle üretimin sınırlı olduğu kırsal bölgelerde yaşayan insanlar üzerinde ağır bir yük oluşturuyordu. Bazı bölgelerde hayvan sürülerinden alınan vergiler, ticaret yollarındaki çeşitli yükümlülükler ve yerel yöneticilerin keyfi uygulamaları, halkın devlete olan güvenini zedelemeye başlamıştı. Modern tarihçi Ahmet Yaşar Ocak, Babayı isyanının yalnızca dini nedenlerle açıklanamayacağını, ekonomik sıkıntıların ve sosyal adaletsizlik algısının hareketin büyümesinde önemli rol oynadığını vurgular. Anadolu'nun nüfusu da bu yıllarda hızla değişiyordu. Doğudan gelen yeni Türkmen göçleri, mevcut kaynaklar üzerindeki baskıyı artırıyordu. Otlaklar daralıyor, su kaynakları paylaşılmak zorunda kalıyor. Yeni yerleşim alanları konusunda anlaşmazlıklar yaşanıyordu. Bu gelişmeler sadece ekonomik rekabet doğurmuyor, toplumsal gerilimleri de artırıyordu. Bir başka önemli mesele ise merkezi yönetimle taşra arasındaki mesafenin giderek açılmasıydı. Konya'daki devlet yöneticileri, Anadolu'nun uzak bölgelerinde yaşayan Türkmenlerin gündelik sorunlarını her zaman yakından takip edemiyordu. Yerel idarecilerin uygulamaları ise bölgeden bölgeye farklılık gösterebiliyordu. Bazı kaynaklarda vergi tahsildarlarının sert uygulamalarına, göç yollarının sınırlandırılmasına ve otlak kullanımına getirilen kısıtlamalara ilişkin bilgiler yer almaktadır. Her ayrıntı bütün bölgeler için kesin olarak doğrulanamasa da modern tarihçiler, Türkmen topluluklarının devletle olan ilişkilerinde ciddi bir güven bunalımı yaşandığı konusunda büyük ölçüde ortak görüşe sahiptir. Sosyal yapı da değişmekteydi. Şehirlerde yaşayan yerleşik nüfusla kırsalda yaşayan göçebe Türkmenler arasında yaşam tarzı bakımından belirgin farklılıklar bulunuyordu. Devlet yönetimi, vergi toplama, askeri düzen ve idari yapı açısından yerleşik hayatı daha kolay denetleyebiliyordu. Göçebe topluluklar ise bu sisteme tam olarak uyum sağlayamıyordu. Bu durum karşılıklı güvensizliği daha da artırıyordu. Araştırmacı Rıza Yıldırım, Türkmen topluluklarının yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda temsil edilme konusunda da kendilerini dışlanmış hissedebildiklerini ifade etmektedir. Bu nedenle ortaya çıkan huzursuzluk tek bir nedene bağlanabilecek kadar basit değildi. Ekonomik baskılar, göçlerin oluşturduğu nüfus hareketleri, vergi politikaları, göçebe yaşamın sınırlandırılması, yerel yöneticilerle yaşanan sorunlar ve toplumdaki adalet arayışı bir araya gelerek
Anadolu'da büyük bir toplumsal gerilim oluşturdu. İşte 1240 yılında yaşanacak Babai isyanı. Bu çok katmanlı ortamın içinde ortaya çıktı. Toplumsal huzursuzluk ve devletle Türkmen toplulukları arasında büyüyen gerilim, bazı manevi önderlerin etrafında geniş kitlelerin toplanmasına zemin hazırladı. Bu isimlerden biri, kaynaklarda Baba İlyas olarak geçen mutasavvıftı. Hayatına ilişkin bilgiler oldukça sınırlıdır. Onun hakkında bildiklerimizin büyük bölümü, dönemin kronikleriyle daha sonraki menakıbnamelerden gelmektedir. Bu nedenle tarihçiler, her bilgiyi aynı güven düzeyinde değerlendirmez. Özellikle Menakıbül Kutsiye fi Menasıbil Ünsiye, Baba İlyas'ın çevresi hakkında önemli bilgiler verir. Ancak bu eser, bir menakıbname olduğu için, manevi yönü öne çıkaran anlatılar da içermektedir. Bu yüzden, modern tarihçiler, eserdeki bilgileri çağdaş kroniklerle karşılaştırarak incelemektedir. Selçuklu tarihçisi İbn Bibi ise, olaylara devlet merkezinden bakmaktadır. Onun anlatımında, Babai hareketi, devlet düzenini tehdit eden büyük bir isyan olarak yer alır. Bu bakış açısı, merkezi yönetimin olayları nasıl gördüğünü anlamak açısından önemlidir. Buna karşılık, Menakıbül Kutsiye, Türkmen çevrelerinin hafızasını yansıtan farklı bir perspektif sunmaktadır. Modern tarihçi Ahmet Yaşar Ocak, bu iki kaynağın birbirini tamamladığını, ancak ikisinin de eleştirel biçimde okunması gerektiğini belirtmektedir. Çünkü biri, devletin resmi bakışını, diğeri ise tasavvuf çevrelerinin hafızasını yansıtmaktadır. Baba İlyas'ın, Anadolu'nun farklı bölgelerinde saygı gören bir derviş olduğu, birçok araştırmacı tarafından kabul edilmektedir. Etrafında oluşan topluluk, sadece dini sohbetler için bir araya gelmiyordu. Göçebe Türkmenler, yaşadıkları sıkıntıları paylaşabilecekleri, destek bulabilecekleri ve ortak kimliklerini koruyabilecekleri bir çevrede oluşturuyordu. Bu durum, o dönemin Anadolu'sunda yalnızca Baba İlyas'a özgü değildi. Benzer şekilde, farklı bölgelerde faaliyet gösteren başka tasavvuf önderleri de bulunuyordu. Fakat Baba İlyas'ın çevresi, zamanla diğerlerinden daha geniş bir etki alanına ulaştı. Kaynaklarda adı geçen bir diğer önemli kişi ise Baba İshak'tır. Onun hakkında da kesin bilgiler oldukça sınırlıdır. Bazı kaynaklar, Baba İlyas'ın en yakın halifelerinden biri olarak tanımlar. Bazı araştırmacılar ise, hareketin sahadaki örgütlenmesinde daha görünür bir rol üstlendiğini düşünmektedir. Bu noktada, modern tarihçiler arasında tam bir görüş birliği bulunmamaktadır. Fransız tarihçi Claude Jahen, isyanın geniş bir coğrafyaya yayılabilmesini, tek bir kişinin etkisiyle açıklamanın yeterli olmadığını söyler. Ona göre, bu hareket, uzun süredir biriken ekonomik ve toplumsal sorunların, karizmatik dini önderlerle birleşmesi sonucunda büyümüştür. Benzer şekilde, Rıza Yıldırım da, Türkmen topluluklarının yalnızca dini sebeplerle değil, sosyal dayanışma ve ortak kimlik duygusuyla da bu çevrelere bağlandığını ifade etmektedir. Dolayısıyla Baba İlyas ve Baba İshak'ın etrafında oluşan hareketi anlamak için sadece kişilere odaklanmak yeterli değildir. Asıl dikkat edilmesi gereken, bu isimlerin dönemin Anadolu'sunda yaşanan büyük dönüşümün simgeleri haline gelmiş olmalarıdır. 1240 yılına gelindiğinde artık Anadolu'nun birçok bölgesinde gerilim açık biçimde hissediliyordu. Yaşanan olaylar kısa süre içinde Selçuklu Devleti'nin karşı karşıya kaldığı en büyük iç ayaklanmalardan birine dönüşecekti. Baba İshak'ın etrafında toplanan kalabalıklar, İlk olarak Güneydoğu Anadolu ve Orta Anadolu arasında uzanan geniş sahada görünmeye başladı. Kaynaklar, hareketin kesin olarak hangi noktada başladığı konusunda aynı bilgileri vermez. Ancak birçok tarihçi, ilk büyük hareketliliğin Kefersut ve çevresinde ortaya çıktığını, daha sonra ise Adıyaman, Malatya, Elbistan, Sivas,
Tokat, Amasya ve Çorum istikametinde yayıldığını belirtmektedir. Bu yayılma, o dönemin şartları düşünüldüğünde oldukça dikkat çekicidir. Çünkü ne telgraf vardı, ne düzenli haberleşme ağı, ne de merkezi bir askeri teşkilat. Buna rağmen isyan kısa süre içerisinde geniş bir coğrafyaya ulaştı. Modern tarihçiler bunun yalnızca dini çağrılarla açıklanamayacağını ifade etmektedir. Claude Jahen, bu hızın bölgelerde zaten var olan sosyal memnuniyetsizliğin göstergesi olduğunu belirtmektedir. Yani insanlar yeni bir sorunla değil, uzun süredir yaşadıkları sıkıntılar nedeniyle harekete geçmişti. Selçuklu yönetimi, başlangıçta hareketin büyüklüğünü tam olarak kavrayamadı. İlk gönderilen askeri birlikler, beklenen sonucu alamadı. Bazı birlikler geri çekildi, bazıları ise ağır kayıplar verdi. Bu gelişme, isyanın yalnızca küçük bir yerel ayaklanma olmadığını ortaya koyuyordu. İsyancıların sayısı arttıkça, Selçuklu yönetiminin endişesi de büyümeye başladı. Merkezi otoriteyi yeniden sağlamak amacıyla daha büyük bir askeri hazırlık yapılmasını emretti. Bu sırada kaynaklar Baba İlyas'ın Amasya yakınlarında bulunduğunu aktarmaktadır. Selçuklu kuvvetleri öncelikle onun bulunduğu bölgeyi kuşatma altına aldı. İbn Bibi'nin aktardığına göre Baba İlyas burada yakalanarak idam edildi. Ancak onun ölüm haberi hareketi sona erdirmedi. Aksine Baba İshak'ın önderliğinde toplanan gruplar mücadeleyi sürdürdü. Bu nokta tarihçiler açısından önemlidir. Çünkü bu durum hareketin yalnızca tek bir kişinin etrafında şekillenmediğini, daha geniş bir toplumsal destek bulduğunu göstermektedir. İsyanın giderek büyümesi üzerine Selçuklu Devleti elindeki en güçlü birlikleri harekete geçirdi. Orduda Türk askerlerinin yanı sıra Frank, Ermeni ve ücretli yabancı askerlerin de bulunduğu bazı çağdaş kaynaklarda belirtilmektedir. Bu ayrıntı özellikle İbn Bibi'nin anlatımında yer almakta. Modern tarihçiler tarafından da dönemin askeri yapısı içerisinde değerlendirilmektedir. Sonunda iki taraf, Malya Ovası olarak bilinen bölgede karşı karşıya geldi. Bu savaş, yalnızca isyanın değil, Anadolu Selçuklu tarihinin de en kanlı çatışmalarından biri olarak kabul edilir. Kaynaklara göre Selçuklu ordusu sayıca üstün ve daha donanımlıydı. Çatışmaların sonunda isyancı kuvvetler büyük ölçüde dağıldı. Baba İshak'ın da bu savaş sırasında hayatını kaybettiği kabul edilmektedir. Ancak tarihçiler ölüm şekli ve savaşın bazı ayrıntıları konusunda farklı değerlendirmeler yapmaktadır. Kesin olarak bilinen nokta ise şudur: 1240 yılında yaşanan Babayı isyanı, Selçuklu Devleti tarafından askeri güç kullanılarak bastırılmıştır. Fakat savaş meydanında kazanılan bu zafer, devletin bütün sorunlarını ortadan kaldırmaya yetmedi. Tam tersine Malya Ovası'nda yaşanan yenilgiyle Babayı isyanı askeri açıdan sona ermişti. Fakat tarih boyunca bazı olaylar vardır ki savaş meydanında biter. Ancak etkileri nesiller boyunca yaşamaya devam eder. Babayı isyanı da işte böyle olaylardan biriydi. Selçuklu Devleti ayaklanmayı bastırmayı başarmıştı. Ancak isyanın ortaya çıkmasına neden olan ekonomik ve toplumsal sorunların büyük bölümü varlığını sürdürüyordu. Göçebe Türkmen toplulukları, merkezi yönetimle yaşadıkları anlaşmazlıkları tamamen geride bırakmış değildi. Vergi sistemi, yerleşik hayata geçirme politikaları ve taşradaki idari sorunlar önemli ölçüde devam ediyordu. Bu nedenle 1240 yılında kazanılan askeri başarı, devletin iç yapısındaki kırılganlığı ortadan kaldıramadı. Nitekim isyandan yalnızca 3 yıl sonra Anadolu çok daha büyük bir tehditle karşı karşıya kaldı. 1243 yılında Köse Dağı'da Selçuklu ordusu Moğollar karşısında ağır bir yenilgi aldı. Bu savaş
Anadolu Selçuklu Devleti'nin siyasi gücünü derinden sarstı. Ancak burada önemli bir ayrıntıyı vurgulamak gerekir. Bazı popüler anlatılarda Babai isyanı ile Köse Savaşı arasında doğrudan bir neden-sonuç ilişkisi kurulmaktadır. Modern tarihçilerse bu konuda daha temkinli davranmaktadır. Claude Jahen, Babai isyanının Selçuklu Devleti'nin askeri ve idari zayıflıklarını görünür hale getirdiğini belirtir. Ancak Köse Dağı yenilgisini yalnızca bu isyana bağlamanın tarihi gerçekleri tam olarak yansıtmadığını ifade eder. Benzer şekilde Ahmet Yaşar Ocak da Babai isyanının devletin içeride yaşadığı yapısal sorunları ortaya çıkardığını, fakat Moğol istilasının çok daha geniş siyasi gelişmelerin sonucu olduğunu vurgular. Dolayısıyla bugün akademik çevrelerde kabul gören yaklaşım, Babai isyanının Selçuklu Devleti'ni tek başına yıkan olay olmadığı, ancak devletin kırılganlığını açık biçimde ortaya koyan en önemli gelişmelerden biri olduğudur. İsyanın etkileri yalnızca devlet yönetimiyle sınırlı kalmadı. Türkmen topluluklarının hafızasında da derin izler bıraktı. Toplumsal dayanışma, manevi önderlere duyulan güven ve birlikte hareket etme düşüncesi bu olaylardan sonra daha da önem kazandı. Araştırmacı Rıza Yıldırım, 13. yüzyılda yaşanan bu büyük kırılmaların Türkmen topluluklarının kendi iç örgütlenmelerini güçlendirmelerine katkı sağladığını ifade etmektedir. Bununla birlikte bugün tarihçiler Babai isyanını yalnızca dini bir hareket olarak değerlendirmemektedir. Ekonomik sorunlar, sosyal adaletsizlik algısı, göçebe yaşam biçiminin korunması, merkezi yönetimle yaşanan gerilim ve dönemin tasavvuf çevreleri birlikte ele alınmaktadır. Bu çok katmanlı yapı, isyanı Anadolu tarihinin en karmaşık olaylarından biri haline getirmiştir. Fransız araştırmacı Irene Melikov, Anadolu'da gelişen heterodoks tasavvuf çevrelerinin tek bir olayla açıklanamayacağını, uzun yıllara yayılan tarihi süreçlerin ürünü olduğunu belirtmektedir. Bu nedenle Babai isyanı ne Anadolu Aleviliğinin başlangıcıdır, ne de tek başına bütün gelişmelerin sebebidir. Fakat bu olay, 13. yüzyıl Anadolu'sunda yaşanan büyük toplumsal dönüşümün en önemli dönüm noktalarından biri olarak kabul edilmektedir. Bugün, aradan yaklaşık 800 yıl geçmiş olmasına rağmen Babai isyanı hem tarihçiler hem de sosyal tarih araştırmacıları tarafından hala ayrıntılı biçimde incelenmektedir. Çünkü bu olay bize yalnızca bir ayaklanmayı değil, Orta Çağ Anadolu'sunda devlet, toplum, ekonomi, inanç ve kültür arasındaki karmaşık ilişkiyi de göstermektedir. İşte bu nedenle Babai isyanını anlamak sadece geçmişte yaşanan bir çatışmayı öğrenmek değildir. Aynı zamanda 13. yüzyıl Anadolu'sunun nasıl değiştiğini, toplumun hangi sorunlarla karşı karşıya kaldığını ve bu değişimlerin sonraki yüzyılları nasıl etkilediğini anlamaktır.